الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وانصرنا. آمين، آمين. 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 السلام عليكم يا تاريخ حاضر، ما في واو. مريم تسجل آمين، آمين، آمين. آمين. Саг я дӀахийцар цо из кхалсаг. Саг я цунах шийна яхар йолаш, цун ца ховш дар дӀахьийха, хьаметта оттадаь дӀахийцар цо из кхалсаг. Иштта дика саг яр вай Марем. Дала декъала войла. Амин, амин, амин. Амин. Дукха яхар оаха цхьа чӀоагӀа. Тхо дийша дахача хана карт-картишкара хьадаьхка гаьнара юрташкара. Цхьан моттиге тхо Ӏеш долча заман чухь гаргара саг вахаш дакъа хулаш. чай мелаш, безам болаш хьаяьккхай оаха цу духьа. Цу заман чухь оаха укхаза чам эцаш, безам болаш хьаяьккхай цӀа да ер Марем цӀа. Тхо даьхкача, хӀана дагӀача аьнна хеташ, иштта духьал йоагӀаш тхона. Ца доагӀаш гайча тхона эхь хеташ, иштта безам йолаш. ЧӀоагӀа дика йолаш. Из хьаьшта везар дукха дӀаяхьа саг я Марем. Дала йоах сагага, хьай саг йоах Дала дунен чу Ӏа мел чӀоагӀа Ӏамал йой. ХӀара хьадоагӀача дийнахьа хьайна лой гӀо яр, дикар хьаеш ва-кх хьо, амма бакъда, хьа наьна тӀера араваьннача дийнахьа денз царна хьа вахар тоалуш дагӀац хьона йоах Дала духаш мара кхаьнна. Хьона тӀа хьа мел доагӀаш дола ди, хьа Ӏоажал Ӏехаеш дац хьона йоах лоацаш мара Дала. Ер Марем шийна тӀехьа дика дитар дӀайодаш саг я, укхун дезал ба. Дика болаш, беркате болаш, гӀулакхаца болаш, эшаш накъа болаш бусалба наха. ЧӀоагӀа дика кагий нах ба укхун дезал. Уж сов дика хиларца царна наха цар деш дола гӀулакх бахьан долаш, дика дар долаш ала ма деза, уж дика хилар бахьанца яхаш. Укх дас-нанас шоай цӀагӀа шоай дезал дӀахьийха долаш дола дика, акхар дӀабенна бола хьехам, акхарга хьаийцаб цар. Тахан а тӀехьа укх Марема цхьан хана вӀашагӀбеллача, акхар цӀагӀа буъ болаш Ӏоман дезал царна тахан денз хьакхаьчад тхо. Кхо юкъе хӀаране долаш дола да-нана, тха хӀаране да-нана долаш, массане цхьатарра хьадаьхка нах да тхо. Цудухьа ер Марема ший дегӀа эздел долаш саг яр ер. ХӀанз геттара кӀалиса йолча хана тхо дӀачудаьлча, оагӀорабаьккха ши уллаш хьаура хайна. Марем, саца Ӏоха магац хьона, йоаккхий хьо аьлча, эхь да-кх ер, иштта алар аьнна, хьаура хайна Марем ше. Дийша нах къаьстта чӀоагӀа дукха безаш яр, зерате зикар болаш нах дукха безаш саг яр Марем. Дала гешт долда, Дала къахетам. Амин. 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 الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله. Веза хинна волча АллахӀа вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Амин. Даьла духьа тхо бехк баккхар, тхо зӀамагӀдеш, тхо йистхиларца, тхо ца гӀож дац шоана. Амма бакъда, тхоай шин бӀаргах бӀаргайгаш дола хӀама, тхоай дагахь кхийтта долаш дола хӀама, хоастам Дала тхона. Дагахь бакъдеш дола хӀама моттига дӀаала хала дац. Амма ер Марем, фу саг яр аьлча, тхо Самиро хьоахадеш да из. Бераш хана денз тхо деша дола замангахь эздий болаш дола фусамаш, эздий долаш дола гӀулакхаш, ший дезалхочоа хьахьокхаш хилараш, цун да-нана, цун вошаш, бакъдигаш цхьа цӀа дайза-дайза, цхьа цӀа гаргало йолаш, хьалкхувш бола тӀехьале. Къаьстта ер Марем ший тӀехьале, ший гӀулакх, ший вахар боккъонца дог делургдолаш, тхо цӀавеначул тӀехьагӀа 40 раз воагӀаргволаш наькъа тӀа белха гӀо-гӀо ва хьекха. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Даьлаца, къематденца иман дилла волаш вола саго ший хьаьша лоархӀалва цо. Къаьстта боккъала бакъдолаш, тхоай шин бӀаргах бӀаргадайна, укх шин лергах хьаухаш, укхун хинна дола гӀулакх боккъала хьоахаде безам болаш, иштта чӀоагӀа эздий шийга гӀулакх долаш дӀаяхача дий. ШозлагӀа, хӀанз дукха ха йоацаш, укх воӀаца цхьан арахьа нийсденнад тхо. Даьла вовзар, воккхагӀвар, дезал яхаш, укх телефон хьатӀехьача, ший воӀал чӀоагӀа, эттал чӀоагӀа, со дукха веза хьона аьнна хеташ, иштта чӀоагӀа ший кӀалиса йолаш, ший безам гуш, цхьа иштта гаргало гучайоаккхаш, тӀера хилалаш, дашаш хилалаш яхаш, цхьа хӀаман тӀехьа дий, адам сутара деш наькъа тӀа яр ер. Даьла Къуръанора, укхун дезал миччахьа дӀабигача, дӀабига йиш йолаш, уллув отта йиш йолаш, уллув вала йиш йолаш, цхьаьна хила йиш йолаш, иштта цхьа Даьла къахетамца, сай шин бӀаргах бӀаргадайначоа яькъас, беркате дезал болаш, дӀайодача яр ер. Веза хинна волча АллахӀа яха а йиза мотт ялсмале йойла укхун. Шоай Даьла духьа тхо бехк баккха йистхилара. Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва. Савал йистхила мегаргволаш. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала Ӏазза ва жалла вай йишийна гешт долда. Амин. Вайна гешт долда. Амин. Вай массаварг вай Даьла къахетамца хьашт волаш ва-кх вай. Амин. Ер Марем хьаена моттиг. Хьусен-Хьажа яхаш вар укхун да. Дунен чу мел яьккхача зама укх тӀарикъата гӀулакха ура лаьтта. Даьла хьехавеш болча наьха са санна наха дукха вийза, иштта дика да вар укхун. Дика нана яр укхун, дикача меттера хьаена, дикача цӀагӀара хьалкхеяь хьаена саг яр ер Марем. Ер хьачуена моттиг ГӀойсамар, Махьмадар, уж берригаш гӀулай, Берригаш ше вар довзаш да тхона, зӀамигавар, воккхавар, гаьнар, гаргар. Дикача метте, дикача коа хьаенаяр ер, дикачара хьаенаяр ер. Ше дикачара хьаяр, дикача нийсъялар, укх кегийча наха деш дола хоза тешалаш, хоза хеташ латт тхо. Да а да, цхьаболча наха оал, иштта, вешта, я, тахан укхун къематди да ер. Тахан аьнна дика хӀама укхун дӀаязде хьадаьхка латташ малейкаш да. ХӀа, шоана хетар вергва аз цунах яхаш, вай Даьла ва, аз сайна ховш дар, сай къайле а, оаш яххар дӀаэца воалл со яхаш. Ер бусалба йолаш, дика йолаш, укх юрта чубахача наха ераш укхаза хьабаьхкача. Тхо кӀезига доккха дола нах, кӀезига дий хьона белха хьалха лела нах а, каст-каста чудехаш, укхун цӀен-да, бераш а, цӀагӀара нах санна, иштта массаварг вӀашагӀийна, иштта хоза тхо даьха, хоза гаргало тхона юкъе лелаяь, дика йолаш йодаш сесаг я ер, Дала даькъала йойла. Амин, амин. Ер бусалба саг хилар, ер дика саг хилар, ер дикача даь-наьна йоӀ хилар, ер дикача къонахчун фусам-нана хилар, дикача дезала нана хилар тешал ду оаха, Дала даькъала йойла. Амин. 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 Амин, амин. Амин, амин. Цкъа гӀайбат де, укх дош хьахеза дац. Цкъа гӀайбат де. Кхалнах дийцача къамаьлаш, дохтари аьлча, ламаз, марха долаш, дукха вираш Къуръан кхийха а йолаш, динах яша а яшаш, маьрцӀах яша а яшаш, хийра кхоачар воацар бац, цхьатарра маьрцӀах лохка хьайийр. Дукха вазар бала Ӏайшар оал. Дукха къамаьл деш дац, Дала сий долча, Дала ийша долча, Дала йоал йолча. Адам, Адам, цхьа чудолча цар со эггара. Латта чудолча адда кайта тешан да дегӀун. ТӀам дагадеха латта. Ши саг ва аз ялсмала ваха вода, Дала сай раьза воацаш. Мел сона Ӏаса хинна вале, ший да-нана раьза даь, тӀехье ялсмале вахийтаргья аз. Мел сона Ӏаса хинна вале, мел сона тӀехье мутӀахьа хинна вале, да-нана цо къинтӀера ца доаккхаш, жовт бохийтаргбац, йоах Дала. Мел сона кхалсаг Ӏаса хинна вале, ший ма раьза ваь кхалсаг, мел сона Ӏаса хинна вале, ялсмале вахийтаргья аз, йоах. Ма раьза ваь яр шоана, яр Марем. Даьла вазор, кхалнаьха оамал йола саг ма яр ер, хьанал саг хулий, йизза цхьа бус кхалнах иштта саг яр ер. Шо миска ца хила вена, вот, Дала устаз Ӏилма долда тхо. Амин, амин. Хоза тешал да. Амин, амин, амин. Я Аллах, амин. Дала къахетам болба тхона, вай дахар вахкар Дала ший духьа долда тхона. Амин. ДӀайола моттиг укх юрта йола. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. башир йоах. رب العالمين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إلى الحق وإلى طريق المستقيم. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.